Norok bo notice khai ano comment khai salang agini size to da hai khe. Aswk himma no himwi naigana tini. Koi round nai? Koi round challenge 10. No. Gari, gari driver no. Tini simi no chini diet start wngkha. Mogodam rugwi nakha, pura kutung kutung mami mogodam. Watermelon chamani style nahari bomo hai. Jotono no sari kaham, haino hai lamsok phiro no nani kwtal vlog o. Hingke tabuk ang sari ni simi vlog start khlai tongo tini hingke. Hingke tak khe onek tam sasinai, o koyek din ekdom tam sanai chama rok bo kisa thok ni mang chajakha, hujakha, hingke kisa amno tini hingka hingke kisa jogging khainani bagwi thana nai tongo, himnani bagwi. Oro thampui bangkha swk watwi hingke thampui bang. Wngko Kumari Tila o tini kisa himwi nai. Hingke ekdom o koyek din kisa thok rok mang chajagwi tongkha, bagwi weight pura gain wngsukha ani. Hingke amono tabuk kisa weight loss khaina nang chesta khlai tongo. Hingke amono tabuk kisa jogging khaigena kisa himnai ta haino. Hingke nok nai tongnai vlog no paisok jora norok bai aro thangwi malayan. Talka pilindi khe khwnai khajak tini khe iko naisidi. Tabuk kisa himwi gena. Hingke nok nai tongdi vlog no paisok jora. Tabuk nongkhornai ri himnai sidi. Moi thalainai. O koyek din bahai khe jani liksa weight gain wngma hai wngjakha ang norok bo notice khai ano comment khai salang agini size to da hai khe. Ang bai Instagram comment khai khuna. Hingke tabuk himwi lai gena kisa sari jora ba. Thalai gena hala rok naisidi. Sita leter peter wngjak. Aswk heel kaham kaham ano omorok naisidi jotono hadlwi wng tongma khe nogo juda tonjak ya bwla baira mang tonjak bwla. Mos kai thanai himnani bwla. O juta sakni saiman, o juta ani bwkrajwkni mani se obo. Omono kai thanai ani tongo do hai phano obo ani khe white colour moila nangnai. Running shoe ya di nang. Omo kai thang sinai. Running shoe ya phano omono kai thanai. Mos kai thang sinai tini hai juta. Iko bini khai tam se nini mo spark ni da mo. Mo khai kathok ta sokong sokong tong. Hai phano ang kham kai thang sinai. Ani tongo hai phano kari liya. De thalainai tabuk. Khap himlainai tini. O sapta o bwswk weight loss wngnai ang daily tabuk himnani sarigo. Pailaijak Kumari Tila o haplaini tabuk. Bwswk himma no himwi naigana tini. Koi round nai? Koi round challenge? 10. Do? 10 round. 10 bar pai jori khaima teisa himma khe himnai ta. Suru wngkha do iko tabuk yang ni simi yang gate ni hoite himgana. 10 bar guri bai kha hwnkhe oro gym khaijaknai jaga o kisa exercise khainai. Himgana. Lang khale. Ek round singya ko him kan len tongkha. Khamung pai kari yar pura khaidi. Guri gana. Him pai gana do. Ekbar guri bai naikha. Hodek phaikha. Nugo tam nugo tong sa khe. 10 bar guri nai tini. O Kumari Tila mar kotorma. Tak timer set khai nai bwswk minute him mansa. Set khai di timer. 1 hour. Oh, khai 1 hour. Hai tongo re teha guri gana pore khainai ta hamya poro. Khaina pas bar ban guri singna. Khaisi gari. Guri ya tau. He guri ya, guri gana teha. Te pas round rigana, pas round pore oro gym khai phainai. Himsi gana hodok, guys. Okay. Nosto. Khai tong, guys. Mane puila dino no ang to onek bathagwi tongjak, exercise khaijakya, mo hai himjakya, hingke tini puila dino no ekdom kharkha hingkhe belai muscle cramp rok, muscle cramp rok nai hinwi. Tini hingke kharya kho. Sudu walk simi khainai. Hingke naitongdi. Himsigna. Big chuha. Tam sana naidi. Allergy wngjak. Haijak kha. Hima bai. One round kha. Ekta chokor kha mo. 4 minute kha, 4 minute, 4 minute. 5 minute karo. Ekbar wngkha. Iko gate phunuk de, o gate to sopai kha, hingke ekbar kha. O first gate. Oro hingke, oro ni simi chwng start khaikha, yang kubui ta. Ekbar khalai kha ta. Ekbar wngkha abo. 10 bar himnai. Tei gorom parking hai kwlangmani. Two round wngkha. Tabuk tei round start, third round start wngkha. Lengkha. Tor tei do da kha. Motor hwnkhe se kotorma. At least five round phano wngwi phungo himnai walk khainai. 10 round maya phano. Lengkha. Himya balmani lengkha do. Aya, kosom jakao. Mate bandra. Tobo kau. Laya. No mili. Gari, gari driver no. Punjab teler gari chalok tong. Punjab teler pha Punjab, Punjab bori gari. Hey. Ke fit tongnai pho, naisidi bini mwkhang naisingna agadi. Tin round siko, tin round si himko aswk kaise nogo thana hin tongkha bo. Yang naisingla. Swk maya bo himwi bir bodla bodla ang khe tei kisa himano thaka maya pho bo himwi. Swtwina muchungo. That. Swtwijaknai kwrwi ang to twi oro swtwi nakha. Ang khe tobse gym khaikhe mane oro wngkha. Yakung rok ni rok khaikhe ta, khaikhe ta. Hingkhe tini aswkno khaikhe tini khaikhe na. Tabuk gate o sorong khwlaikha. Chaya hwnma. Mai lengkha. Tabuk nogo thalaikha. 10 round rina hin sama se tin round siri mansu. Mo lengjagwi. Kisa gym rok bo khai tongla. Ang exercise bo khai tongkha bla. Hingke ba lengkha nogo thalaisinai tabuk. Ko. Lengwi thangma soya. Thalaisinai nogo thangwi malaisiwan do. Hingke nogo sokpaikha onek no lengkha. O himya balokmani. Tabuk hingke sida sori marung suka himya sing tongsugo. Hingke ta khe nogo haikha tini ni simi ang start khai tongo tini hingke 11 tarik. Tini 11 tarik Monday. Tini ni simi start wngnai ani diet. Hingke tabuk ang sudu ek bela mai chanai, phung bai sarigo hingke oats chanai. Hingke mane horo ta, hingke tak horo bo oats no chawi thunai, mai chaya. Hingke o koi ek din ni bisingo no pura challenge ani. Hingke norok naithok dan vlog no payasak jora. O tini ni simi no chini diet start wngkha only Egg boil. Iko toktwi peti kaisa paitukha. Hingke omo khe mami mogoda. Koi phatwi ma tukha. Hingke mushroom. Mikuma haplogya do, buphangni mushroom ta. Hingke mo hingke komui morong, blai, batima blai ta. Hingke kakamuk, kamuk kwrak jat, hingke jami. Tini bazar hati hingke mo. Tabuk sudu chwng only wngko. Tam sanai healthy jinis simi chasinai, kunu pork, chicken, fish, jotono bad o koyek mas. Pura only wngko healthy food. Mui borok. Mui borok. Berma mui simi chanai. Tei ko. Mo toktwi hingke tini bazar aswkno. Tabuk rest khai signa. Ta horo to tei mamui songliya oats no chasinai. Chini oro tabuk jotono diet. Nwng bo oats chanai bile? Ang oats bai toktwi boil khai. O tabuk hingka khe mogodam rugwi tongo. Dui tin siti rwkha tak tei ekbar rwkhe kari sinai. Yang khe toktwi rugwi tongo. Watermelon chagana miya paima sobo chajak yang tongkha. Wngkha oro khe bini chajaknai khana pesi. Eko oats paijak, o oats no chao tabuk wngkha. Watermelon khe chai naigana. Watermelon chamano style nahari bomo hai. Raya karwi bahan bahan simi khuri chao. Spoon bai. Wngkha. Chai tong thanda thogwi tongkha, fridge o dai tonkha, hwnkhe mo hai khe rawi dai tonkha, hwnkhe thanda wngwi thogo. Hwnkhe thanda ya hwnkhe chai se maya watermelon no. Chagana kho, o tikhe chai tongkho. Mogodam rugwi nakha, pura kutung kutung, mami mogodam. Motom motom mami mogodam, khe tamo aswk rugma se toboni se kwrak hai, belai kwrak manjak na tini. Wngkha. Dam mani mami mogodam. Mo chanai tabuk rugwi nakha. Mo chanai hwnkhe tei horo. Mane tak horo to tei mai chaliya, omo kaisa swk chanai, hwnkhe oats swnamwi chasinai, hwnkhe no wngkha tini horo tei kunu chaliya. Omo chagana.